Akaswani Imphal Ningthoukhongjam Suni na pau pazari ahanbada maru oiba pau lakadoriba Manipur Bidhan Sabhagi Mikhalasi niyom chumna amadi mapung phana pangthoknaba CEO Office Manipur na marinaba official singa kana honari Manipur do nimit kharani asida COVID-19 positive oibagi chang hengalakli positive oibagi chang sada 5.1 ama yaure COVID-19 gi precautionary dose ka pa yarba mipum khudingwak vaccine asigi dose kapthoknaba Pradhan Mantri na appeal tawri Kendra ki Shiksha Rajya Mantri Dr. R.K. Ranjan na hari mahitampham sangsingda entrepreneurship ki syllabus yahonbagi tangai fadabalai amasung lebak sin bathungna chathariba COVID-19 gi vaccination drive asida hauzik phawada vaccine asigi dose koti chamba 92 lakh marfumapan hena kapkhre Lebagasida Omicron variant lakpadagi COVID-19 ki anoba case hengalakliba asigi yenglaga aikhoi pumnamangna section C vaccine kapa yarba mioi singna atuba matamda vaccine asigi dose na kapthokpiu amasung atopa mioi singbusu vaccine kapada mateng pangbiu laiset asidagi ngakthoknaba face mask upiu foot taruki social distancing thambiu maimit amadi khutcha sengna hamdokpiu COVID-19 ga mari leinaba e pau singi damak national helpline number sing 011 23978046 amasung 1075 ta aduga Manipur ki helpline number 0385241166 amasung 1800345381 ta phone tobiu hauzik mapungoiba pau lakadoriba Manipur Bidhan Sabhagi Mikhalasi niyom chumna mai pangna amadi mapung phana pangthoknaba chief electoral officer Manipur gi office na marileinaba official singa kan honari masiga loinana lakadoriba election asiga mari leinana ECI na piba guidelines singi mayukta thabak tawbasing CEO Manipur gi apps C Vigil da wakalakpa yagani hariba wakadadu minute chama gi manungda flying squad singna laktuna yengsingani hari Akaswani Imphal gi ipau kangbuga wari sanabada joint CEO S Daulat Khan na hai Mikhalasi mai pang chathananaba ECI gi mideng makhada lokhatpam thokpa thorang sing loina lokhatle handakta fumkhiba final electoral roll aduda lamdamasi gi person with disability Lising tara hena voter oina ming chanduna yauri masigi mamangda phongkhiba electoral aduga yengnabada chada marputra marigi changda voter ming chanbagi chang oire mokhoigi damak polling station singda tongan ba thorang sing lokhatuna mikhalda saruk yahanaba honari PWD ni have a certificate pai tragadi postal ballot apply to yadi if locomotory disabled loragadi then prioritize khogi voting queue leptaba then magi the makta khoina rem ka sadana polling station khuding mak rem yawi then adugi facility sing du karingumba ma certificate pai dragasu adum poll den numita dum phangani volunteer na assist tawna na adugumba sem sari Mahang na makata na hai Mikhalasi COVID-19 laiset manungda pangthokadaba oibana ECI na COVID ki sana kanglun kaya lauthokre Mikhalasi da kanaguma COVID-19 positive oiba miyo emana maki bot thadabagi right atu manghandanaba polling station da bot thadabagi hak adu sizinaba yagani tawbadabu aduguma miyo adu bot thadabagi matamgi aroiba sarukta PPE setuna bot thadaba yagani masiga loinana polling station da mathau tawba official khudingmaksu PPE piduna selhangani akhoi COVID positive ichini now singsu postal ballot phangbugi akhoi facility do avail to ya bagi possibility to laijai option then karigumba COVID positive singsi postal ballot to khoi apply to nang haudre na khalaga sodak to erpe ya bagi kari laibani na even makhoi si election du gi last hour na PP share laga vote thadan bagi thorang su laijare voters singina laga vote thada ba matamda makhoi de su gloves pigani marks ublak ta basingsu marks pigani polling official singsina akhoi polling station manung da su ayeng COVID patient lakpa matamda makhoi gi su PP akhoi Joint CEO Sina Manipur gi miya maruina nauna voter list ta chalaba naha singna election asita kanagum amatagi thowinsil yaudana niyom chumna isagi apama mihuta vote pibinaba appeal tawrakli masiga loinana na singa sina rajya sita pangthokadawra mikhalda achoba thodang lobinabasu CEO Office Manipur gi mahuchinduna hairakli
first time voters sing khoi commission ki side tagi plus khoi chief electoral officer Manipur ki side tagi makhoi bu taram no okjari isa suksoi soidana kana gumba mi amagi makhoi gi influence da natragana anything pasada bu oiro kihan bada bu oiro adugi aki khang leitana isa gi free conscience da ai si isa na yon thokta bida ai gi wakhal na lepchaba candidate to the vote piba aduga lakadar election khuding makta su saruk yaba लाकदर मणिपुर विधानसभा मिखल मरी लेना आकाशवाणी इम्फाल की ई पाउ कांगबुन हयेंग पुंग 8 ताबा मतमदा जोइन सीईओ सिगा आकाशवाणी की न्यूज एडिटर थोकजोम जोगेंद्रजीत का उनदुना वारी वताई सानबगी थौरम अमा लांथोक जगनी थौरमसी आकाशवाणी इम्फाल की कंगला अमसुंग संगाई चैनल अनिमक्ता ताबा फंगबिगनी लोइनना एआई इम्फाल यूट्यूब चैनल दसु लाइव स्ट्रीमिंग तौगनी लाकदर तरानिथोई सुबह मणिपुर विधानसभा मिखल मरी लेना राजनीति दल मिरेपसिंगना मिखल के पैम्पलेट पोस्टर चिंब नमगी थबकता तंगाई फदना इनगदबा ईसीआई न पीबजना कांगलोनसिंग गांगना चननबा डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर इम्फालिस न चिरुल म थोखरे मिखल की मांगुइना वांगोई केंद्र की मनुंग चनब सामुरौद थोप हिंसा की थौदोकता म्यूएनी लेखिदबदा शिव सेना मणिपुर स्टेट यूनिट कन यानिंगदब फोंदोखरे इम्फाल की बाबुपराद लेब दोल की ऑफिस तंगसी पांगथोप पाउगी मिफम अमदा दोल की प्रेसिडेंट एम तोंबीना हाय थोंगदु पांगदबगी थौंगनी पाउगी मरक थना अटेंब ब्रेक अमा COVID-19 naging ngakthoknaba changsilakliba khongjang gi saruk ama oina January tarik 3 dagi hauna chahi 15 dagi 19 gi makhada leiba angangsingda COVID-19 vaccination gi khudongchaba phanghanjare lisingani manga taruk amadi taret pokpa angangsingna vaccine kapa yaragani online gi khuthangda natraga vaccine kapam singda school ID Aadhaar card disability certificate natraga passport saktak che singi maraktagi ama pubiraklaga vaccine kapa yare sahi kangrup asida kapka dawriba covaxin asi second dose na numit kunipani leiraga kapka dabani chahi kangrup asida leiba angang khuding makna suksoi soidana vaccine kapi ho masada anaba leiraba amadi thagi kongkap lagli binupi macha sing phauba vaccine asi kappa yai paujenjari ba National Health Mission Manipur Packing tauruba acha thak leidringai iriba singadu munna pabiu hai singna pot leibiu packet adu da Food Safety and Standards Authority of India FSSAI gi logo amadi license natraga registration number yaubra soidana yengbiu best before date natraga expiry date munna yengbiu company kharadi zero cholesterol sugar free trans fat yaudi haibana chingba wafam kayama iri nutrition information pen natraga ingredient list adu munna yengbiduna afaba hakjang sokloidaba machi oiba chinjak khanbiu paujenjari ba Food Safety Administration, Health Department, Government of Manipur. ताबिरिबा पावसी आकाशवाणी इम्फाल दगिनी मणिपुर निमित खरनी असिदे COVID-19 पॉजिटिव ओबगी चांग हेनगलकली हौखिबा पुंग 20 म्योय चामा 13 COVID पॉजिटिव ओबे थेंगनरे लाइसेंस असिगी म्योय में लेखिद्रे राज्य की हक्सेल विभाग न हौखिबा पुंग 20 राज्य सिदा पैरामिलिटरी फोर्स की जवान 13 यावना पुन्ना म्योय चामा 13 COVID पॉजिटिव ओबे थेंगनरे पॉजिटिव ओबगी चांग चादा मंगा दशमिक अमनी लाइसेंस असिगी म्योय में लेखिदबगा लोइनना लेखिदबा अपुनबा मसिंग 2012 सुरे हौजिक राज्य सिदा अपुनबा एक्टिव केस मसिंग 158 दा हेनगतख्रे अदुगा नाबा फबगी चांग चादा 43.9 हंथरकले नाकलमरोमदा राज्य सिदा कोविड वैक्सीनेशन कापगी थबक कनखलकली सरकार की कोविन वेबसाइट की रिपोर्ट मतुंगिना ngasi numidang wairam phawbada apunba vaccine dose lakh kulumdoi lising humpunitoi janipan humpuhumdoi kapkhre masida anisuba dose lakh tara lising taranithoi changwa humputra amadi precaution dose lising ama satruk tara yauri पंजाब नेशनल बैंक ना बैंक असगी कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी की मखाद उखरु जिला की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल दा लुपा लाख तरा मुक्की ओइबा अनालायिंग की खुशु खुलाइसिंग दान तौखरे हाइबा पोलम सिंह अदु बैंक असगी चीफ मैनेजर S7 आइमोल ना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल असगी मेडिकल सुपरिटेंडेंट दा कुसिनखे IGR साउथ की मखादा खौपुम अमसुंग खुगा बटालियन अनि न चथबा तोंगान तोंगानबा ऑपरेशन सिंह दा बिष्णुपुर अमसुंग चुराचांदपुर जिला की मफम सिंह दा लालहौलुप KYKL की केदरमा अमसुंग प्रिपा की केदरनी फारे हाइरी फारबा म्यूसिंग अदु मरिलेनबा पुलिस स्टेशन सिंह दा मखाताना थबक सिंह दमक सिनखरे हाइना असम राइफल्स की PRO न थोप चिरुलमन हाइरी अमरोमदा जौपी बटालियन असम राइफल्स ना चांदिल जिला की ट्विजांग विलेज की कुंजा सिंह दा ऑपरेशन सद्भावना प्रोजेक्ट की मखादा प्लास्टिक की चौकरी चामनी फुम द युनथोखरे हाइरी जिरबाम डिस्ट्रिक्ट पुलिस ना चथबा ऑपरेशन दा ब्राउन सुगर ओरंगनी हाइना चिंगनबा ग्राम 19 हेनमी पोलम मसी फगतख्रे मसीगे लोइना पोलम सिंह असिगे लोइना फारबा म्य अहुम कोर्ट पुथोक्तुना मखाताबा थबक चथबा होख्रे आजादी का अमृत महोत्सव अमसुंग नेताजी सुभाष चंद्र बोस की चाम 15 सुबा मपोक कुमोन मरी लेना राज्य की आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट सिंधुना मोइरांगदा लेबा आयने मार्टियस मेमोरियल कॉम्प्लेक्स तथा की तरातरेता राज्य था की ला येक पसांगदमनबा अमा पांगथोकनी क्लास 5 तगी 8 फाउबा अमसुंग क्लास 9 दगी 12 फाउबगी कांगलुप अनि थोंगना पांगथोकदबा कॉम्पिटिशन असिगी थीम दी भारत की निंगतम इहौदा नेताजी सुभाष चंद्र बोस की थौदांग हाइबसिनी
INA War Museum kam Library Moirang amadi Manipur State Museum Imphal dagi akupa marol amasung phom phongbigani phom pisinbagi aroiba matam tha asigi taratarukni paugi marak thatna atemba break amamu Lakadawriba taranithoi suba Manipuri Bidhan Sabha Mikal asida aikoina matau karamna saruk yagadawri Chief Electoral Office Manipurna Mikal asi niyom sumna amadi mapung phana pangthoknanaba karamba khongthangsi laukalabagi Hiramasi matangda Akashvani Imphal ki Newsreader Ningthoukhongjam Suni ka Chief Electoral Office Manipur ki Joint CEO Daulat Khan ga unaduna wari watai shanabagi thormama lagiba January ki tarik 12 ayuk pung 8 Akashvani Imphal ki Kangla amadi Sangai channel singda sanduk saragani Thoramasi Akashvani Imphal ki YouTube channel da su live streaming tawjagani Miyamna Thoramasi butabiduna Adom ki Ganatantra ki chauraba vote thadabagi hak adu mapung phana sijinnanaba hotnarasi Akashvani Imphal dagi pau tabiri COVID-19 ki ahum super dose hairaga sukhangnaba precautionary dose ka payarba mipum kudingmak vaccine asigi dose ka thoknaba Pradhan Mantri Narendra Modi na appeal tawri precautionary dose asi lebak sin betungna ngarang dagi ka pa hokre Haksel Mantri Mansukh Mandavia na hai lebak asigi healthcare worker frontline worker amasung atai leina leitaba sahi hupu helaba mioi singda ngarang precautionary dose ka pa hobo nimitta punna vaccine asigi dose lakh 10,000 hena ka pangamki Kendra ki Shiksha Rajya Mantri Dr. R.K. Ranjan hairi Mahitampham Singda entrepreneurship ki syllabus yahonbagi tangai fadabalai wafamasi Dr. Ranjan ngasi building innovation and entrepreneurial ecosystem in educational institution gi e-symposium haudopada phongdokibani mangna hai lebagasta leiriba Mahitampham Singda awangba thaki research anogo wakhalunamadi entrepreneurship ta hena pungni thagutuna ipau phaunaba amasung technology pithokushin tawnabagi tangai fadabalai Lebaksin betungna chathariba COVID-19 gi vaccination drive asida hauzik pawada vaccine asigi dose koti chama 52 lakh marfu mapan hena kapkre maragasida lebagasta hauzik COVID ki active case lakh 9 lising kun mathoi leire apunba positive case ka yengnabada active case ki chang asi chada 2.2 mapani naba parakpagi chang na chada marfudar 3.3 oiri haukiba pung kun mari da license asigi mi lising humbutra rom naba phagalaki masi tharaga hauzik pawada Naba Pakraba Migi Masing Koti Ahum Lak Nifu Manga Hele, Haukiba Pung Kun Marida, Lyset Astiki Anoba Kes Lakama Lishing Humpunipan, Nong Tengnare. Lebagas the COVID-19 Anoba variant Omicron gi Kes Lissing Mari, Sambri Humpumato Tengnare, Masing Manung Mui, Sanga Yankani Toina, Naba Fakre, Maharashtra the Omicron gi Kes Lissing Machani Nifutare Tengaduna, Lebagasiki Manung the Omicron gi Kes Quadiki Yamna Tengnaba Raji Uri, Rajasthandana, Satuk Nifumanga, Delhi Dana Sangani Futar Umusung, Karnataktana, Sambri Humputramapan Tengnare. Maragasida, Meghaloi the Omicron gi Kes Tengnarapaga Lunana, Rajatuda, Mapung Pava, Rajamu Ikibagi Golden Jubilee Thorum, Hana Lekiba Mawong the Tauraroy. Hauzik Sanabagi Pau. Hauzik Sathariba Taramari Shuba Manipur State League ki ngasi lamlong lalaiba artificial turf ground na sanakiba mesingda Mubalai Athletics amasung Yarkhok United FC team sing mai pakre Mubalai Athletics na United Khorjim Brothers pu Marianida Yarkhok United FC na DM Rao pu Panjal Nipan sinoda mai pakhe aduga Gangnam Soccer amasung Southern Sporting Club Panjal ohum sanaduna draw oike Hockey Players Development Team Nasinba Ahanba State Level Hockey Tournament Under 17 Men amasung Under 20 Women gi ngasigi nupagi match ta BH Bisempurna MLHA bu Panjal ahumamada YCCI Shina Konta Ahalupna KCDO Kongpa bu Panjal Marianida HU na KHNA bu Panjal Taruk Anida Thoikre Nupigi ngasigi match ta Ideal Club na BH Bisnupur bu Panjal Taruk Shinoda Thoike Loshilakpada COVID-19 naging ngakthoknaba COVID vaccine kapthokpa face mask uppa futaruk lapna na leiba khutsa amadi mai mi tarutana na thamba haiba achamba thong sing asi ngangna chatpinaba amuk hana ningchingjare aroibada maroiba pau amuk hana lakadoriba Manipur Bidhan Sabha gi mikhalasi niyom chumna amadi mapung phana pangthoknaba CEO Office Manipurna marinaba official singa kan honare Manipur numit kharani asida COVID-19 positive oibagi chang hengalakli positive oibagi chang sada 5.1 amayaure COVID-19 gi precautionary dose ka pa yaraba mipum kudingmak vaccine asigi dose ka thoknaba Pradhan Mantri Narendra Modi na appeal tawri Kendra ki Shiksha Rajya Mantri Dr. R.K. Ranjan hairi
mahai tampham sangsingda entrepreneurship ki syllabus yahonbagi tangai padaba lei amasung lebak sin bethungna chathariba covid-19 gi vaccination drive asida haujik phawada vaccine asigi dose koti 182 lakh marphumapan hena kapkre pauloi jare